Tiko saka na nodatou vakaturaga i Naduruvesi. Saka na turaga na Tui Rukua. Tiko saka na turaga na ilesilesi bose ko Viti. Vaka saka na turaga na Tui Dewa. Tiko saka na vanua vakaturaga e Korolevu, vua na turaga na Vunivalu. Vinaka vakalevu na vukei keitou na ivakalesilesi keitou yaco tiko mai na tani vinaka nikua ni draki totoka ni noda mai sota kei na inaki vinaka ka da mai veiwasei saka tiko kina na mataka nikua. Ka dokai saka vei au meu mai tiko ena cakacaka vinaka saka oqo. Program saka ni ministry oqo na Seafarers Entrepreneurship Assistance Program. Kena vakalekaleka sa tiko beka ga na SEA. E vakatokai sa tiko ga me dua vei iratou na tolu na program vou ka sa mai vakadonui ena matanitu. Me sa tokitaki mai loma ni nodatou veiqaravi ni ministry. Tekivu mai na yabaki vakailavo ni 2023 ki na 2024. Ia na inaki saka ni program oqo me vukea na noda gaunisala ni veilakoyaki. Kena karua, vukea na vurevure ni vakavure ilavo se vaqara ilavo ni noda bula ena bula ni veisiga, kei na kena qolivi na sasalu mai waitui. E sega ni tiko wale saka na nomuni valenivolavola na kena vagolei na kerekere mai na nomudou tabacakacaka o Naduruvesi. E dua na waqa kei na idini me vukea na gaunisala ni nodra veitosoyaki na italai ni Kalou era lesi ena nodatou loma ni tabacakacaka. Vakabibi me vurevure tudei ni lavo ka me na dau vukea tale ga na qaravi ni so na gagadre vakailavo ena kena cicivaki na lotu ena loma ni tabacakacaka o Naduruvesi. Sau vakailavo saka ni vakatorocaketaki oqo e rauta ni 21,310. Ka nomuni itavi e dua na ikatolu, rauta saka ni 7,350 na dola. Ka itavi ni matanitu e 13,960 na dola. Mai soli toka edaidai na veivuke oqo ka sa tiko saka na vakanuinui ni matanitu ni na mai rawati vinaka na inaki ni nodatou veisolisoli saka oqo ena kerekere ka biu saka mai. Ka da na yalovata saka tiko na kena tokoni vakavinaka na kena vakadrodroi mai na veivakatorocaketaki duidui ni veitabana ni veiqaravi ni matanitu, ka me na rawati saka kina vakavinaka na veika da tuvatuvaka saka tiko kina. Cavuti saka tiko na vakavinavinaka ni matanitu ena vuku ni kena tokoni tiko na cakacaka ni vakatorocaketaki kei na nodra dau tokoni ka ciqomi na liga ni veiqaravi ni matanitu ni ra dau gole yani ena nodatou dela ni vanua vakaturaga. Cavuti saka tale tiko ga na kere veivosoti ni sega ni dau taucoko na neimami veiqaravi ena so na gauna. Tiko na vakanuinui ni na vakavinakataki na veiqaravi mai vei ira na noda ivakalesilesi taucoko. Mani tiko sobu saka kina na nodatou tikotiko vakaturaga na Duruvesi. So na turaga na Tui Rukua. Tiko saka na nodatou na turaga na italatala, na iliuliu saka ni tabacakacaka, na turaga na Tui Devo. Tiko saka na vanua vakaturaga e Korolevu, na turaga na Vunivalu. Me dua saka tiko ga na itavi lekaleka ena vuku ni nodatou ministry. Vakavinavinakataki kina vakalevu ka da mai marautaka tiko kina na noda mai sota na mataka nikua ena inaki vinaka saka oqo. Sa vosa tiko kina levu.